Ekto suru koro na. Chwng joto pal baksa khainai, chini leri rok mwsa rwnai, mo khe chini abo bugrani thansani mari, o thansani mari o kwbangma amchaini kwbangma tong kosong tongnai rokno, hor horo rutugwini hai kwbangma jaga, hukti hukti rwmani bagwi nai, chini o leri, o leri hai joto pal baksa khainai, chini bwskangni. Ha? Kaya. Ang ta saliya ta. Chini logi sino logi ridi. Chini o naithok leri o joto pal baksa khainai chwngno logi ridi. Bo hwnkhe chini Khanto bai khe tongwi bainai, kok kwchang lam kwchang khai tongwi bainai, kwbangma chwng kok lam kwchang khai tongwi bainai koi hwnjao. Oi bai no, kwbangma bini tongkha bai chwng twi tongwi, kwbangma hor hor bo koi bai kwbangma bini tongwi kwbangma. Tabukni jora, kha sina jora wngkha. Tabukni jora, ereng ereng somoino chwng nosto khai kunu lab kwrwi. Bai, tini 11 tarik February 2026, bo chwng Khumulwng syndicate o kaisa bike rally khlaina naimani chini kaisa no naharmung. Abo wngkha chwng saimano tabuk o je chwng tabuk je bachai tongmani o jaga wngkha chini TTAADC ni headquarter. Chwng saimano obo Khumulwng, obo wngkha ekta peaceful jaga. O jaga o kisu din romwi kisu kisu borok rok osanti khlaina nai tongmani, abo hai khe chwng ekta poristiti nukjak tongmani, abono chwng totally chwng abono selengo, tei abono chwng kebengnani bagwino chwng tini o jagao as a Tipra Motha Bubagrani warriors wngwi chwng tini o jagao chini Tipra Mothani je joto warriors rok kuthum lainai o jagao kaisa chwng santiprino kaisa bike rally khlainani bagwi chwng tini o jaga initiative nahalaikha. Tini o rally khlaimani obono kaisa chini naharmung je chini Khumulwng o city o chwng ekta tini simi ya, chwng puilani simi no Tipra Motha o TTAADC o khomota phaimani simi no chwng chesta khlai tongo ba khlai tongo ba khlai bo thanai bwskangni salo bo je chwng Khumulwng no teibo naithothok khlai tisanani. Tini o jaga o a naithothok khe khlaina thang tini o kisu kisu borok mane oi secret babe tini borok tini jebhabe khe o jagao tini khoroksa khoroksa bororok chaitugwi tongo je Khumulwngno jesa khe phano osanti khlainani bagwi. Tini ang borokno tini challenge khai sana muchungo. Khomota jodi tongkha hwnkhe Matha moidano phaidi hai se. Borokno nogo nogo thangwi sikriwi tini omo hai khe chini borokno humki dumki rwui nai koyek din age chwng o jaga nukha je o jaga o kisu kisu borok 50-60 jona hai borok tini o jaga phainai police bahini ni phan bai khe borok bongni sahajyo naui nai tini Tipra Motha no onek kisu babe tini borok salangkha, onek kisu babe borok hinkha, bugo haima hinkha, kintu chwng tabukbo chini discipline abono chwng narwgwi tongkho, kintu chwng jephuru o chwngbo jodi discipline ni baire jodi thanani bagwi chwngno baidhyo khlaikha hwnkhe nwng ang sanai hai se o jaga je koyek jona ang mondoli president no hin saimaya, borni proti ang sanani muchungo hai se khoroksa khe tongo je rajyo stor ni khoroksa neta, bobo chesta khlai tongo je Khumulwngno bai khe nosto khlainai. Tini jodi no a chesta no bo jodi bondo khlai ang hwnkhe chwng tini srai srai o rally khlaimani bisingtwi khe barta rwnai je moidano phaidi chwng phunuknai saboni phan tong, abo hai khe chwng jodi challenge khaikha hwnkhe chwng a challenge no chwng haino nilar khe tonglak. Abo ang srai srai sana muchungo, chwng tabukbo discipline tongkho, discipline bongo khainani bagwi chwngno baidhyo ta khlaidi hai se. Tini o jaga o bike to unlimited, chwng o jaga o puila khe 300-400 jona chwng target khlai tongmani. Abo aboni slai kwbang, prai 1000 hai bike tabuk phai tongkho. Aboni bagwi chwng 10 ta time rwmani, kintu chini bike lama rok phai tongkho hinwi khnamani bagwi chwng tabuk chini rally start khlaiya kho. Tai kisa naisingwi jephuru chini borok sokpai bainai, romdi 1000 hai chini oro borok phainani ekta sombhabona tongo. Tini borok phaimani yagulo no chwng o jagani rally khlai nai. Oro chwng tini nai naidi, oro chwng kunu constituency ya. Suja kok chwng tini o jagao kaisa no chwng borokno ringkha je Khumulwngno chwng jodi no naithotok tong kwchang tonani bagwi boya bohe jodi chwng oro sibcharna hwnkhe chwng jotono phaidi chwng tini agugwi chwng joto lukurokno chini peacefully ni bagwi chwng joto borokno koboknai je agami dino borok se decision nanai sabno logi rwnai riya hai se. Tini o jaga o sikri sokro khlainai, o jaga tini humki sumki khlainai, latha bai tamo tamo manwi rok bai sikri sokro khlainai, tini o jaga o borokni bwkhani hoite bubagrani hamjakmano kebo twlang manglak. Tini abono chwng tei waisa borok jate misleading wngya twi, misguiding wngya twi khe borokno tini chwng soi kubui lamano phunuknani bagwino chwng tini o rally. Aboni bagwi o jagao tini chwng kebono ringya, but chwng omo hai kheno chwng chesta khlaikha je chwng social media ni madhyome bono chwng ringkha miyao, tini o jagao prai 1000 ni upor bike phai tongo hai. Jotono sio, koyek din ni swkang je oro Khumulwng Dukmali hati gana jeta chini BJP ni party office inauguration wngmani. A dino mukhyamantri phaiwi party office inauguration khaikha, bongni panda kwchang kwchang khe paikha. Paimani pore chwng oro saiman je inauguration wngya sini swkangno salsa swkango je oroni chini media khoroksa chini borok mwnang Ashish bo bujakmani, abono twiwi Khumulwng amchai belai khe mane tungphlajak hai khe kwbangma news rogo nugwi tongmani. Oboni pore bo je oro teisa Tipra Mothano berwi BJP ni party flag banner swbaio hwnwi jeta tei waisa omo hai khe atongko khlaiwi tei chini borom gwnang Samir Debbarma ni nogo humki rok rwikha. Abono twino chwng tabuk oroni joto bororok taisa uansuk laiwi oro chwng chap laikha je or jagao chwng bike rally khainai. Bike rally khaimani karon khe obono chwng area ni bororok kunu atongko tang de oro tabukbo Tipra Mothani yagono je joto kisu sompurno berjak tongo area o joto kisu tong kwchangno nosto khainai rokno jodi obo hai khlai khe borokno chwng sotorko bani rwo. Tini tong kwchangni bisingtwi bike rally khlainai oro mungsa bo kebengmung tonglak. Boni bagwino bike rally khaimani bisingtwino joto lukurok hai khe jara Khumulwng amchai tongnai rokno borokno tong kwchangni halok sipcha rwnani hai khe kunu atongko wngyawi kwchang kwchang Khumulwng area o tongnani bagwino tini je bike rally khlaimani, boni bagwino je tini target o chwng uansukha chini oro chwng je local ni joto youth rokno kobokmani pore bwswk tamo saimaya chwng bwswk bike no hwnkhe chwng tabuk sok jora chini 1000 above obo hai khe chini tabuk bike tabuk jora arrange wnglai hai khe joto borok phailai tongo. Boni bagwi tamo wngnai chwng saimaya, phiyaba chwng aswk chini message chwng jara je tong kwchangno nosto khainai, hai khe jara duskritikari, omo hai khe area no jodi gundogol khai nosto khai, atongko sristi khainai, borokno sotorko bani, jodi omo hai tei waisa jodi omo hai tong khe, Borokno chwng omo hai khe bahai khe nwng oro Khumulwngo tong kwchangno nosto khaino boni palta jobab rwnani bagwino chwng tiyar wngnani bagwino tini je bike rally khlai tongo. Hambai.